Tini norokni bisingo masa dada no uang thangya doka tuksa khe norok obviously doka phiyoknai. Phide phiyokno phiyok sani radi. Phiyoknai. Ei bono hiyo chwng thangani lama thinglaimoni. Keha dopha bai thinglaimoni. Bono chini bai keha shokti. Bono chini bai keha lama. Mukoi bai joto nuklaiya sa chwng khapang maya chalai maya. Mukoi bai joto nuklainai, kau bai kau kwrwnglainai, bwkha bai bwkha connection phainai. Aswkno chini dopha ni bisingo hamya mutre boraknai, Greater Tipraland bo chwng daidi no mainai. Abono pandao ang tini ang bang kaule sani rwngya, je ang nukmo abono ang sanai, je bo thanai 10 mas inchi je nini experience abono sanai. Tini bo nokni constituency aswk aini takhuk aswk naithok, bwrwi naithok, chwla naithok. Joto phuile chaksa dress kaham bai tini phailaio. Norok mosto bhagyoban. Chwng samung tangmani bisingtwi bo kuno somoi kau bo sade sade keha kau paphai thango. Ang Deputy CM no masung, nwngno aswk buddhijibi, aswk giyan nangkhe Isor ta huimo. Tamo atwi ba nwng bukhuk tongbo tamo bo chakhna hai ang sungkha bono. Tini bini ama tong, bo sao, aini ama mangso chaya, khub sombobona katlani bukhuk chakhna hai sao. Hingkhe tini katlani bukhuk chamani bagwino chini Deputy CM aswkno buddhijibi, kau sani kwrwng, phatsa uposthit buddhi bo tongo. Chwng to politically onek junior, boyos bo junior, harphano chini TTAADC haphango thanai 10 mas ni bisingo. As per my experience, chwng joto chwrairokno bo borom chroye twi dulye chwngno lead khe twi dulye tongo. Ang khe ta khe khaphango kirima chai tong. Jori se bwskang Bidhan Sabha rok bono tlang thang khe state o. Chini goti tamo wnglainai DC o, ang khe bono Animesh Debbarma kainwi se nangjak tongo. State o masa thangwi dumlainai wanjwi rok bai, oro chwngno TTAADC area chwngno chubanai masa nango. Aboni bagwi tini norokno bubagra thik khe nang bai candidate sung rikha. Deputy CM hai borok tre dui tin jon phano tongkha hinkhe Tripura rajyoni map slai rimaio ang swkang bo sajak, tabuk ang sao. Ang bai noni onek bhagyo kaham. Dophani bagwi hamkrai samung tangnai hinkhe bo hai kheno leader chwng mainai no. Maharaj no bai thik leader nono chongwi rikha, noni kwpal kaham, chwngbo kwpal kaham, TTC, TTAADC haphangni council bo kwpal kaham, bini through twi kwbangma development samung tini 10 mas ni bisingo choliwi tongo. Koyekta aini je muitu tongo ang samchumo hinkhe, tini bono industry department, agriculture department, tribal welfare department riyakha. Thanai CPM ni 25-26 bosorni bisingo bwswk jorale chini borok chubachu maikha ang samaya. Ang masa masa no swngnai mani norok bwsak sori haya hiye montri ni doka hinkhe norok bwswk chubachu mani ko monai chwngma mas maya saphung naising tongpha je 500 taka rok se mano hinwi sao. Kintu taukni jora hinkhe TT bisingo je ang nukmani aini experience aini bai khe chubachu maya tongo. Minimum 2000 theke 30,000 porjonto chini borokno aswk khe bung chubakha. Boni bok pandao langma chotwi chotwi tonima porjonto aini constituency borok rok 20,000, 25,000 hai khe chubachu mankha. Je jagao borok ma chaya manuya bwsano school admission khlai maya kabi sain phai khadi hinkhe aro jagao bo chubai rio. Abono pandao tini bono bini creativity, bini uansukmung kaham je babai bo samung yapri se tongo. Kaitorni asirbad, no takhukni asirbad maimani bo pandao. Bobo tre bwskang tre samung kaham khe tangmai na di. Norok jotoni yapha khokmung keha support nango. Yapha khodi bon boya. Suda bo thaya. Tini o chini Deputy CM ni samung tangma, tangmani khe chwng je nukmani. Industry Department hindi, Tripura Rajyo ADC haphang maimo 37 bosor laiye thangkha. Chwng nok tanglaio, sboni hamdu sokmo bai, hamdu sokmo hinkhe chwng sio it. Chwng sob somoi no chini Tiprasa rok chajaya ba, chwng capacity kwrwi ni bagwi chini own chwng it bata tangwi lamaya. Lekha pora gwnang buddhijibi le tong khnano, rangkha puisa obab ni karono, ba lama sipho siya, guide khenai kwrwimani tateo, chini Tiprasa rokni khud it bata keha kainwi no wngkhna. Maximum khe wanjoini. Abo jagao tinio chwng Tipra Motha haphang phaimani bisingo chini Deputy CM ni Industrial Department ni hoite norok bwskango chini TTAADC ni hamkhrai, chini Tiprasa rokni hamkhrai pandao kompokhe wngya taklai wngya phano pas soi khan it bata khulokjak no nuknai. Bono bini keha chini Deputy CM ni chongmung. ADC ni keha waisa phung ya khom mari nok bwskango bono nuknai. Tre no nukphinai agriculture department o thang Thangnai o chwng waisa bo khnaya kho. Moso bilati chas khaijakha, ba kormo, no khe swtwi, swtwi chas khaijakha. Chini Tiprasa je chwng wainjoi hai kheno chwng pho mosla chaya tongo na, sabo mosla chaya tongo, joto chao, kintu chwng bengthing malao. Chwngni je chwng food resource namya, chwng kaiya, chwng kaiya khe nok bara kin, sampha sai yo chwng kisa misa kai chwng chadro. Kintu abo kai aini yakung bai bachanai. Aini dopha hamkhrai ba aini nukhung hamthano pandao rangkha puisa digi kwbang khe chaya thano panda chwng kokhono chwng cultivation khaimaya ba kaimaya. Aboni bagwi bo chini Deputy CM kendro sorkar bai bo salaikha, bibhinno agency ba company rok bai salaiya. Tini bwskango bo, bo March ni last digi bo wngya phano bo mas ni ligi batre ek dui mas ni bisingo 215 crore, 215 koti, je jagao kendro sorkar sao 200 koti rinai hima jagao. Bini approach, bini kau salaimung, bini borok bai keha malaimo hammoni ba pandao abo borok aswk kheno kha kakha bo bai malai tre 15. Nani na nangya sara de. Nango chini hamkhraini bo pandao. Amo pandao ane chini Honorable Deputy CM chwng leader maye tini Deputy CM wngye je babai pung chalao ang onek khe kha tongthago. Ang hai kheno nok joto bo kha kaye khna thaoye bini samo bai sontusto wng khna hiye ang asa kheo. Bini jang to Tulasikhor, tre partly Ambassa, ajabo bini constituency klaio. Jang phai klai khaksa, o jang haphung bai klai khaksa. Je jagao Tripura rajyo sadin wngmani se tini Tiprasa rok twi mano ya, aswk hathai kuchuk kuchuk twi kwrwi. Abo jagao pung salaiye 84 lokhoni twi o hathai sakao twi kaiye rikha, je jagao speed khe joto jaga twi maiye tong. Abini khe sai no Ambassa ra bo, Ambassa area o Haduklo area rok nukna chini borok rok je maio lama kina kina achuk lai je sakok twiye mui phalai tongjakma jagao. Aro chini Deputy CM kha rok jakye tini salaiye 14 lakh de bwswk janini keha market sale counter snam rikha je ajang bai thangnai borok le nukna. Abo rikino tre kwbangma jagao action lajak tongo je bwskango abo implement wngnai. Boni sara bo tre kwbangma chini departmental wise bo chwng samung tangye tongo. Kintu jehetu tini bini constituency o chwng program kha ba, bini department twiye ba bini performance twiye ang ma sakha kau. Abo pandao tini ang samchu aini takhuk tini rok phainai rok sio. TTAADC o Tipra Motha achukmani bsio chwng kma kma samung tangwi tong. Tao to modern jug, mobile ni jug, internet ni jug. Swkang phuo chini mchusongni sao hinkhe se kaisa para bai tre kaisa para thangnai hinkhe kwpalo homjam bawi ma thalaio. Kwpalo homjam bawi thang, "Oi phona buma sonok de tongpai," hima hiyo. Tak khariya. Jaga tongwi se oi tamo mai mui cha tong. Moso tini song ba tini kma cha khuidi song chwng salai tongmani nogo tongwi se aswkni tao khe jogajog khemani kwlaisa. Aboni bagwi chwng aro achukye kma samung tangye tong. No joto no chwng wngthe wngthe khe chwng yak soi tuke nono sani nangya. No joto sipaio. Chini samung tangmano no joto hamya yano tini aswk borok bangma pho tini rok thum khna yang wngkha o asama ma khio. Tai huo ai khe swkang saya thanai chini Rajesh Babu samo de kiye. Chini bwskango bangma prolobon phainai. Thangnai ang je chwng kma kma samung tang, abo je ang samale. Thangnai bosini 2020 ni budget. Swkangni brao tamo tamo khlainai borsani budget khlaipaimani, brao samung tangpaimani je bara rang, abono se chwng tanglaio. Chini own budget le chwng tao bwskango se achuklainai. Abono pandao. Je chini yak phok ma tong abo se chwng tao. Bwskango chwng tre chini budget kwbang khe khlaiya chini Tiprasani hamkrai bai chwng abo uansuk tongo. Ang sanchongmo khe bose. Bwskango prolobon phainai bahai khe chwng to kwrwi. Chwng to bphang bwlaino bose bahai khe rang snamwi chwng chuana hiye chwng khao ta se ma tongo. BJP haphango Tripura rajyo achuk tong, kendro bro achuk tong. Khaba chini ha chini dopha kwmaiye tongkha ba. Chwng BJP no bono riye chini Tiprasa no taisa de hamkhraino, taisa de change phaino, poriborton de wngno hiye chwng khaphang joto uansuk rilaimani. Chwngno pura ubo ultai kha, tukri bo chwngno thuklok kha. Abono pandao chini Tiprasa rok hama poto chwng yok mailiya. Ang bai ta khurong khurong. Ang tere kok bole lauriya. Bwsa hai, wai se ma kok sanai. Abo pandao aini bwrwi rok joto kwbangma tini phaiha. Nono nw betha kha kaha. Hamya mo mutri kha pao kwrwng laiha. Kebo bwskango Jesu prolobon bai rang bosta bai rwju phai phano rang le bosta, o taku nini rang bosta nusing, aini nusing dak lang thani. Bwkha bwkha hwnkhe joy nomoskar nwng bai ang tre kunglai somporko kwrwi hino bwkha o. Abo dei ma khapang uansuk ye. Abo dei ma khapang uansuk ye. Aini takhuk phano tini ang kok the nok chainai. Miyani Astabal, aro Agartala o nok thumo nukha BJP ni thumung, thum panda. Kendro ni montri phaio. Bwsa brao ni mat pung de pung pung ya nok joto nukna. Phainai 12 tarik hwnkhe chini khomata phunuknai nangnai. Chini thaham sa phain tong, chwng ma phunuknai amo panda o. Tini ai mma mpha takhuk joto tini ro tongnai rokno. Beng tei kwrwi khe kwrak kaham chwnglai asing khe. Chwng Astabal moidano joto Maharaj no loge rilaiye, chini thanghani shokti chwng joto phunuknai rahiye. Nono kababung larwiye, aini kokma rokno kathok ha. Tipra Motha ayuk lokthok. Chini Deputy CM tei no noni khasukmo candidate ayuk tre samung kaham chwng pal khe tanglai mai tong ye, aini kokma rok kathok ha. Khakchangha jotono. Hambai, chini.